Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te, macállah, añárar koumor murubbi ókkole beci cúndor gorí ham gorédde dehá zar, beci kúci. Te arekkán hotá, ziyán añárar koumor freedom fighter ókkole endilla maramari diyé de, inor babute beci tahkik goijjé hoddinor Hañcuratar óuror zaga hínor mazé eriya. Dóro, entu Rasidongor ekka fara goi de zaga yíanot. Te ela team ere ziín asé, ín loiyóre honíkiye contact ói no fare, ói no fare. Kiyólla hítarare ejazot nái hotá hoibolla, yakkán. Ar honíkiye lombor no de. Te añára endilla oinno teamor fuain moidanottún aiccé, kemfor mazé ta talukat asé, simporis asé, endilla beci fuain loi hotá, ibá 10 20 fuain loi hotá. Ere time ibár mazé taráttu añára zeddúr information fai, ín añára onorare share gorí. Gari óilde tinnán, foila cúrur mazé. Tinnán garir mazé fañs zoinna gari ekkán, háñt zoinna gari ekkán, baade endilla tin zoinna gari ekkán. Ín Mog, terrorist Mog, Mog bagi ókkol eriya. Te ítarare hámla goijjé de 12 zoinna duwá team. Yián añí tinnó, sairgó, fañssó maincóttun fúniyóre hoóidde. Hámla goijjé de 12 zoinna team duwá. Bekottún male gonimot lobolla, oinno fuainó bekor mazé asé. Yar baade mari gari inor uddá furai di félaiye. Inor sobut honó Bormar midiyaye, Mogor midiyaye di no fare. Mog bagiye ítara luksan óde inore ítara daháito no sá, ek lombor. Dui lombor mazé ín moidanottún amir sáb ziín asé, amir sáb ókkol, zimmadar ókkol, íne te Kumorhalir mazé ziyán maramari óiye, héçe 14 Mogore gail goijjé bóli. Añí añárar farar fuaindóttu fusár goijjí. Ere lead goijjé de fuain edde añárar farar fuain, ziba commando asé iba. 13 Mogore jahannamor mazé foóñsa diyé, ar beci saru samana faiye. Endilla yiáno fúinni, oinno farar commando ókkolottú fúinni, mogor añárar farar maincóttu fúinni. Te yiánor mazé beci behétor óiye, ítara ín tuáñrar bái ziba Yasin asé, Yasinor bodola lodde héen hoódde. Hañcuratar ere ziba maijjé, íbayo, íbayo. Te aró zobordos gorí maribó, en hoór, Mog bagir agamotá bon gorí félaiye. Mog bagir supporter ziín asé, baad decór mazé iíne beci gail tail der de, fúna zar gurufór mazé. Te acá gorí, eddúr óile kafi, behterin, zindabad, Arkan Rohingya. Toi yiánoré moidanottún ki goríbo? Neelai dibo. En hoór. Mani, Mogor midiyaye ziín propaganda gorér, añárar koumor átiyar dóijje de báiyaindór bodnam gorér. Yiánoré buzai dibolla óite fare ek din dui dinor mazé neeli aibó. Yián óilde ekkán beci ekkán cúndor ekkán point. Yar baade añí kissú hotá hoói, átiyar dóijje de báiyaindór hélaf Arkanor zobinor mazé hodún Rohingya átiyar loiyóre, fistol loiyóre, endilla takriban, beci, beci óile yar age information mutabek 7000. Ehón ek farattú 200, 250 fuain no tákile maattú biya diya foribó en hoódde. Te iín agor zobanar mazé ze forikkár zobanar mazé, forikkár hótom goríbolla Rohingya koumoré átiyar dil. Rohingya koume miliyóre forikká dhaibare hótom goijjé. Yar baade ARSA-re hótom goríbolla Rohingya koumoré ukkata secretary attuar mu iín banail, dalal ókkol banail, ARSA-re hótom gorí dil. ARSA abar noya goríyore uçí aiccé. Uçí aiccé de ehón Mog bagir andare, Bormar sorkaror andare uçí aiccé de, Rohingyar andare no. Te ela ítara ziín ARSA asé, iín ítarar andare de yián, añára zeddúr information fai, zeddúr añára collect goríyore dola gorí faijjí, yián mutabek ítara Bormar sorkaror andare ham goríbo óil foila, ya Mog bagir andare ham gorér. Mog bagir loi sodori bebsa gorér, WI sodori gorér. Yakkán. Ehón ziín manúic asé, yar agor agor ziín manúic ókkol uiththíl, iínoré beggúnoré hótom gorí diye, ukkata secretary uddá hótom gorí diye. Óde óde. Ze háffare dut hábaiyóre faillé, háfibare lasottú girosé baijja mari féle. Háfibe hoóille. tíyaiyó koum ibáre átiyar diyé de, iínoré laásottú de baijja mari félaibo. Refugee kempot asé de ín no, Bormar bútore asé de ín. Ziíne átiyar doijjé átiyar goiyá hárai loibo, baijja mari félaibo. Te yián mone rakíba, te itará zeddúr goríbo gorók, fakkai zukkaiyóre itarar moot Mog bagir átot, noóile Bormar militarir átot, diyánottú honókkan. Mondur mazé hámla goríbolla Bormar sorkare bicí toiyari gorér, añára iín bicí dekí. Tuba añára eçé aiyóre nohói. Mondur mazé zodi hámla goijjé óile zedún Mog bagir dalal ókkol asé, tabbe ókkol asé, átiyar doijjé, iín beggún hótom ói zaibo. Nosóliba, finish ói zaibo. Ar zodi Mondur mazé zodi ARSA zodi ere gura Mondur mazé operation salai óile, itará fúrai zaibo. Toi yián eddúr. Arekkán ziyán refugee kempor mazé añárar murubbi hozorot ókkol ziín niki aiyóre wada hát gorér koumolla, kosom hár, itará sóiyi mozin aññí buzídde, itará sóiyi ham goróiya, sóiyi ham goríbo. Kiyólla hoilé sóiyi ham goróiya ar ham goríbo. Itará yar age zedún organization banail añárar koume, iínor leader gá mori giyé óile organization íba buzi giyé, íba añzi giyé. Mogor añárar koumottú 360 organization asé. Híin zar góror organization te banaiyé de, zar family loi te banaiyé de, zar neta te kólaiyé de, koumor nomaindegi gorí no fare, koumor nomainda ói no fare. Wakaruddinnar mesal di, Wakaruddinna mori giyói, hoboror mazé tar óiye de tarikkán lekí diyé, moijjé de tarikkán lekí diyé. Ere ARU buli hoi ziba group accíl íba ere hoboror mazé loi giyói. Hoboror mazé loi zai ere hókumot gorér. Rohingyar hókumot gorí no farer. Toi Thankinna, endila Thankinna hoó de diya, Nasir Lingga, Shuwe Mingga, endila zaiyóre Daktor Yunussa, Mastor Yunussa, Daktor Yunus, Mastor Nurul Salam, iín beggúlune uggúa uggúa ziín organization banaiyé, uggúa zontu fañs sóddo asé. Te iín itará moribór fúañti fúañti hoborot zaibo. Koumor nomaindegi goríbolla uggúa group zinda táibo, ziba United Rohang, baade engoire namman diya to namman horai gi, beamikka nam. United Rohang hoiyore diye. Ze tara ehón noya uggúa unity banaiye bariya. Oi, United Council Rohang, sorry, United Council Rohang. Te ibáye ham goríbo de, sirif koumolla, koumor ham goríbo de, héndilla dahá zar. Ar itarar bútore uggúa supreme asé, supreme óile leader, supreme leader zendilla, héndilla Daktor ziba Muhaddes Zubair asé, ibá supreme de yián dahá zar. Ar oinnogun ibár bekor mazé táke de yián dahá zar. Mocowarar sáñte koumor faidalla Kuran hádisore montu rakíyore endilla goríyore tara hamman gorí zar. Toi endilla ibá supreme ibá bonile koume hók faibo de yián Allah alli dahá zar 70%. Yar age ziín group goijjé, tonzim goijjé, endilla organization goijjé, iíne gorí baade 15 bosór, 20 bosór, 30 bosór ham gorí baade uddani, 1% uddani honókkan faida dahá no za. Refugee mazé ei tara moloi ókkolor group iín uçíyore héçe Mastor Dil Muhammod accíl. Bicí mehénnot goijjé, 8 9 mac 1 bosór mehénnot goríyore itara kempor mazé hoijja fozzat haçahaçi, dóradóri, maramari ibá fúrai giyé. Tui só, faida faiyó né? Tetolla, ar kempor mazé zoutuk luwa, dalale, manúic ókkol oinno decor mazé foóñsa, híin eddo bilkúl homi zargói. Totally homi zargói. Te dóri dóri ani ani beçi aindóre mare, híinore dóri dóri ani ani itara uzu gore. Sáñza de. Te yián bicí cúndor. Ar itara decót zaibolla ze hamman gorer, ham ennan success óibo. Te success óibo de yián dahá zadde, 100%. Kiyán hoilé itara sirif koumolla goribo an hoddúa, koumolla goreddúa. Itara nizor personally no, itarare mocuwara di farer koume. Uggwá gorib maincé zaiyóre de tuáñra eilla goijjó. Éilla goillé behétor no óibo, en hoi fare. Ítara mocora yián lor. Ar ítarattú 21 thim asé hoór, 21 department asé. 21 department endilla zaga bo zaga kempor mazé ham gorér. Ere, nanan tokkar manúic ókkol asé. E manúic nai éilla hoi no faribó. Mastor, moloi, alem, muhaddes, zeto dóilla asé. Awam. Tui engile óile ibá koumi somaj, koumi nomaindegi gorér de endilla goi somaj, ibáre añárattú respect gora foribó, izzot gora foribó. Ella añárar koumottún life or mazé añára yián soke dekkí, dekkí de tolla, añára beci duk faiyí de tolla, añárattún koumor murubbi ókkol loi biyadobi goré de manúic beci asé. Etolla yiánottú basi tákon beci behétor, beci cúndor. Ar ekkán hotá óilde, baár decór mazé social media mazé aiyóre fool ókkol, asú asú manúic ókkol, ziínoré honikka sóbar mazé dó no dhake, mojlisot dó no dhake, endilla hodún maincé awá gawá boyan de, yiánor mazé añára ki naforot gorí, dei no fari manúic ínoré, ín sokólor sáñte no, endilla maincór hotá añára oinno social media mazé share gorón behétor no óibo. Añárar koum ettefak óibolla kucíc goré de thaimor mazé, hér bútore dohól dedde social media hoó de ibá. Tolla acá gorí buzí faribá, eddúr óile kafi. Assalamu alaikum.